ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai nu wa hpunau jinban ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni Jun lai shata 25 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta 11 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan e Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang, de a hpang buga ntau lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Praman ladaw hta 17 ngu na laban rai nga ai. Ndai 17 ngu na laban shani hta nawku hpung gaw sutgan yawng hta kaba di htum ai sutgan gaw Karai Kasang a mungdan re ai hpe shadum ya nga ai. Shi a tsawra myit hta Karai Kasang shi nan anhte hpe lata la nna, shawng nnan kaw na anhte a matu lajang da ya sai. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan hte makoi makap da ai lam ni a manu hpe chye na hkawn hkrang lu na matu, Shawlumon zawn hpaji byeng-ya hpyi na matu chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw n-gun jaw ya nga ai. Chyum mungga daw langai hta, Shawlumon a shara hta nang hpa hpe hpyi na kun? Nkau mi gaw, mawdaw, dum nta, malu masha, ja gumhpraw, arawng aya, kashu kasha hte kaga law law hpe hpyi shawn na re. De a malai, Shawlumon gaw shi hte Karai Kasang a mungdan hpe akyu jaw na matu hpaji byeng-ya hpe hpyi shawn ai. Shi gaw chye na hkawn hkrang ai lam jaw na matu Karai Kasang hpe ndai hku hpyi nem ai. Na a mayam wa hpe kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu ai myit masin hpe jaw e law. Chye na chye ai myit masin gaw Karai Kasang a kumhpa rai nga ai. Anhte awng dang na matu, shani shagu hte anhte a prat hta lam shagu hta kun dinghku bungli hpaji lam prat da dawdan ai lam yawng hta ra kadawn nga ai. Dai majaw, kasa Yaku gaw anhte hpe ndai hku n-gun jaw ai. Nanhte hta na marai langai ngai hpaji byeng-ya n rawng yang gaw, yawng mayawng hpe jaw ya ai Karai Kasang kaw hpyi mu, shaloi nanhte hpe jaw ya na ra ai, nga nna Yaku laika daw kaba 1 kaji 5 hta tsun da nga ai. Hpaji byeng-ya hpe Shawlumon hpyi ai majaw jaw ai rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe hpaji byeng-ya hte myit sawn sumru ai hku tinang hkum hpe n myit ai sha hpyi na hpe myit mada nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta Karai Kasang gaw shi a yaw shada ai lam hte maren shaga la hkrum ai shi hpe tsawra ai ni hte rau lam shagu hta mai kaja ai amu galaw nga ai, nga nna Pawlu shadum da nga ai. Karai Kasang gaw prat da nbung laru ni hpe lai di nna, anhte a nta hte shi a mungdan de woi sa wa nga ai. Anhte hpe dai de woi sa na matu, sadi maja let anhte a prat hta byin ai mabyin yawng hpe shi matsun ya nga ai. Ndai hpe anhte gaw Karai Kasang madun dan ai ngu tsun ga ai. Tsun mayu ai gaw, Karai Kasang a n-gun ja ai lata gaw anhte a prat masa lam shagu hta lawm ya nga ai. Yawng mayawng gaw tsep kawp lawm ai hte hkum zup ai, dai hta tsam marai, shadawn sharam n nga ai. Dai majaw, ndai Chyum daw hta mung, shi a shingdu labau hta mung, pat shingdang ai lam, shing n rai masa lam ni hpe n tsun da ai. Yawng mayawng ngu ai gaw, mai byin ai lachyum hta hkum zup ai hku lawm nga ai. Dai ni hta, ya na, na a manghkang, na a myit masin lit li ai, na a matsan mayan lam, na a sut su ai lam, bungli n lu ai lam, na a awng dang lam hte hkrat sum ai lam, na a gawng kya ai lam hte atsam rawng ai, na a machyi makaw ai hte hkam kaja ai lam ni lawm nga ai. Kaja wa nga yang, yawng mayawng hte hpa mung n ngam da ai. Karai Kasang n chye ai sha sumsing lamu hte ginding aga hta hpa mung n nga ai. Byin ai lam n nga ai, yawng mayawng gaw anhte a matu rau jawm galaw nga ai, ngu tsun nna, Karai Kasang lajang ya ai lam hta n hkrum n ra ai lam n nga ai hpe kam shangun na matu, Pawlu shakut nga ai. Ndai lam gaw grau nna Hkristu hpe kamsham ai hku nna hpaji rawng ai hku Karai Kasang a jinghku tai wa sai ni a matu rai nga ai. Karai Kasang shi a mungdan a matu lata la na matu tau hkrau dawdan da ai ni hpe hpang jahtum hta hpa mung n mai galaw ai hpe mung kam shangun nga ai. Shi hte rau sadi dung let hkawm sa ai ni rai ra ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Karai Kasang a mungdan lam hpe sharin ya na matu Yesu ga shadawn ni hpe matut tsun dan da nga ai. Dai majaw, Solomon zawn hpaji rawng na matu shaga la ai lam rai ra ai. Hpaji byeng-ya n nga yang, Hkristu a ga shadawn ni hpe chye na na matu mung n mai byin ai. Karai Kasang a mungdan hpe mung n tam lu na re. Dai ni na kabu gara ai shiga gaw, anhte a matu manu dan dik htum ai hte, Karai Kasang anhte hpe lata la ai lam hpe manu shadan na matu shaga la ai lam mung rai nga ai. Dai ni na ga shadawn ni gaw, ndai mungkan hta sumsing lamu mungdan hpe grau ra sharawng nna, dai mungdan de shang na matu, hpa mung pat shingdang ai lam n nga hkra sharin ya na matu yaw shada da ai. Ndai ga shadawn ni hku nna, Hkristu gaw htani htana asak a grau kaja ai hte tsawm htap ai lam ni hpe shadum ya nga ai. Karai Kasang a mungdan gaw ndai mungkan na hpaji rawng ai ni kaw na makoi magap da ai sutgan rai nga ai. Karai Kasang a madang hte maren hpaji rawng ai ni sha dai hpe tam mu lu ai. Dai hpe tam na matu shawng manu shadan ra ai. Dai hpe mu jang, anhte myit masin kata hta makoi da ra ga ai. Dai majaw, anhte a matu kaja ai lam hpe chye ginhka lu na matu, Karai Kasang a mungdan hpe ahkyak shatai nna tam ai hte galaw hkawm sa lu na matu, Solomon zawn Karai Kasang kaw chye na hkawn hkrang ai hte hpaji byeng-ya hpe hpyi la nga ga. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, munggu jau aseng munggu lawk kru hpaujung pa mare kaw shanu nga ai hpungtau Pawlu malang Tulum gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya na zawn RVA kaw laika lu ka hkra, lam amyu myu hku matut mahkai htingrai htingrat ya ai RVM gam gun chyeju madu wa jau mama, sara, sara num ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Manmaw sara daw ginwang Mai Bat mare kaw shanu nga ai mungdan magam gun salang hpau yam yaw htung hte kanam jasham roi nu nta masha ni, alu de na hkring dat kaw matut mahkai wa ya rit. 167126642, Karai Kasang a shaman chyeju hpring tsup lu mu ga yawng hpe chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Muse Jang Awk Seng deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai anhte mungbaw kaw na Wa Jau a nta hpe galaw ai aten hta, alu ja gumhpraw ni hte n-gun atsam ni hte lam amyu myu hku nna karum la ya sai nawku hpung masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte galaw sa ai magam bungli yawng hta Karai Kasang kaw na laklai shaman chyeju hkam la lu u ga, makam masham ngang gring ai hpung masha ni tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mugawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, ya ten Kanbau magam bungli a majaw pawng wa ginra, Byema Shan bum kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan Hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Nu yan wa hpe mung grai tsawra ai hte chyeju dum nngai. Ya ten hta an nau ni yawng gaw grai tsan ai kaw hkrai du hkrawm taw nga, wa machyi ai ai nga na lu timung, n lu yu wa byin ai. Wa Paska Lasang tangji luwan mai hkam ja wa lu u ga matu, ngai kasha akyu hpyi ya nga nngai. Myit du tim nhkum n du lu ai majaw, nu hpe mung grai tawngban ai. Grai yak hkap myit ru tsampu na re hpe ngai kasha chye ai. Nu hpung lai wa shaga tim hpung lai n kaja ai majaw, nu hte n lu shaga byin ai. Nu ngai kasha hpe mara raw ya rit ngu hpyi nem dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang lawk kru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ya prat na mabyin masa lam ni, lani hte lani shinggyim masha kaji kaba n nga hten tsa wa nga ai hpe nang ngai yawng gaw mu lu na ga ai. Ramma nkau mi mung tinang a asak hpe pyi dan gwi, sat gwi, du gyit, noi si gwi ai madang de du wa hkra byin wa nga ai. Bai wenyi kanu kawa tai nga ai ni hte Chyum laika janmau gup la hkra rai nga ai nkau ni mung shut hpyit mara hta naw lem pyaw nga ai hpe mung mu lu nga ai. Bai, ramma shayi shadang sha ni hte kanu kawa nkau mi mung hten za ai lam law ai hpe mu lu ai. Ndai zawn byin ai gaw makam masham lam n hkan ai hpe mu mada lu ai. Dai zawn myit rawng ai gaw Satan a mayam naw tai nga ai hte bung nga ai. Dai zawn n kaja ai kyang lailen ni hpe kau da ga ngu tsun shadum yu nngai. Bai n kaja ai myit jasat kyang lailen ni hpe Madu Karai kaw akyu hpyi let mara hpe koi gam sa wa ga, kasi kaja madun lu ai kanu kawa tai lu hkra shakut hkawm sa ga, hten za nga ai ramma shayi shadang sha ni mung tinang a prat hpe mungkan hta kasi kaja tai lu hkra shakut sa wa ga ngu tsun n-gun jaw akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya shiga madat ni kaw na, kanu kawa poi nhtoi a matu laksan hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yungwi shayi Jacinta Lahpye Jaseng Awng mahkawn da ai, Chyeju Dum Ai Nu Yen Wa ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Jan Benedict Nhkum Doi San kaw nna, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi masat shani hta asak naw hkrung nga ai nang ngai yawng a kanu kawa kaji kawai ni yawng hpe, sak galu ngwipyaw hkam kaja ai chyeju Karai Kasang shaman jaw ya u ga, mungkan ting na kanu kawa ni yawng mying ngwi simsa kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mungyin kaw shanu nga ai Sara Pita Nsing Awng kaw nna, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo, Wa Sara Daw John Mangawn Lasam, Wa Sara Daw Francis Daw Tang, Wa Sara Daw Rimun Sumlut Gam, Wa Sara Daw Lucas Dau Ze, Wa Sara Daw Philip Sahawng ni hte, Chyeju Madu Sara Kai Ji Gam, Sara Zau Nyeng, Sara Nang Zing Awng, Sara Zau Naw, Sara Zung Yaw ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kanu kawa poi nhtoi masat myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau Aseng, San Luka Sara Ninghtawng, Ulang Pa, Mangwinji mare ni hta shanu nga nna, ya Muse Jau Ginwang, Namhkam hta shanu nga ai, Shayi Cecilia Jaseng Pan kaw nna, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, tsawra ai chyinghkai nu Monica Lahtaw Hkawn Sin hte mungkan ting na kanu kawa ni yawng, kanu kawa poi nhtoi shani hta ngwipyaw hkam kaja, kabu gara ai hte shang lawm lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Australia mungdan kaw du nga ai chyeju madu chyinghkai nu yen wa rai nga ai Wa Sara Joseph Lasen Yaw hte nu Josephine Nding Jabu yan hpe, an nau ni Rosa Lasen Bawk Mai, Mary Awng Lasen, David Lasen Zau Nan, James Lasen Jala, Elizabeth Lasen Hkawn Ja ni kaw nna, ndai kanu kawa shakawn mahkawn kasi hte rau chyeju dum let, kanu kawa poi nhtoi a matu kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai, Chyeju Dum Ai Nu Yen Wa ngu ai mahkawn hpe, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.